Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Gerson. Iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Gerson. Saan pa nang ipanakkel ngem dakkel ti sweldok kas supervisor iti pabrika. Gapo iti daytoy, nakapatakdar kami iti bukod mi abalay. May sapay laang ti anak mi nga agtawan iti tallo. Sa nga pulon atawan kami nga agdenden na kini Maya. Ket iti laksid iti dakkel a sweldok, awan pay urnong mi iti bangko. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Gerson. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Maribel! Maribel! Apay tatang! Ay na, agsakit manan ti barukong ko. Anya? Marigatanak manan nga umangas. Kagap-gapo talang iti ospital Sige, mabit laang. Taawagak ni Manang Maya. Hello? Manang, ni Tatang. Oh, apay ni Tatang? Agsakit ka naman ng tibarukong na. Anya? Anya nga iti aramida. Ipan mo iti ospital. Sigurado nga i-confine damanan. Sige, ipa-confine mo no kasapulan. Kasanon ti magastos, Manang. Tinapatag, agbyag ni Tatang. Sige, itaray mo iti ospital. Oh, adoy ti danom, lakay. Diyos ti kunak. Diyak pa'y nakapag-grocery. Iso nga anusam day ta danom. Isumot lagayam apuro natang dayto inlutom amasida. Pasensyakan. Nagaw-awirak ngamin. Diyak nasangot ti nag-grocery. Inton bigat, day off ko. Mapan ka grocery, tasyak ti agaw awir. Ay, diyak gayam na ibagakan ka. Naka-confine ni Tatang iti ospital. Na-confine manen? Uwan, lakay. Urayan na pala ang ti resulta ti laboratory test na. Iso asaan pa'y ang makaruwar. Ay, kaasimat ni Tatang. Pan nakabalay nan ti ospital. Uwan nga rod. Siyak ti agbantay kan ko na inton bigat. Iso asikapay laang ti agaw-awir, lakay. Maya, sikat ti agbantay kanyak. Uwan, Tatang. Nagawid pa'y laang ni Maribel. Aginanamot kan gumatang to pa yan iti agas yo. Manon nga aldaw ko dito'y ospital. Talon nga aldaw, Tatang. Anak ko, irwardak ko man. Tatang, nakapsot ka pa'y laang. Saan ka pa'y amabalin arumwar? Ay, diyak kaya ti agbayag dito'y anak ko. Dakkel tumanon ti bayadan tayaw. Diyo ka di pakadanagan ti bayadan, Tatang. Si kamanon ti aggastos, anak ko. Kat, asino pa'y kuma? Diyak kaya't apagapaan nyo kanila kay mau. Ti kwarta agas gastusam kanyak. Tatang. Amok, nasayaan nga asawa ni Gerson. Ay na, Tatang. Agpaimbag kayo ket di. Diyo ka di pagproblemaan dagita abanag. Manang, nagngina dagiti agas ni Tatang nga reseta ti doktor. Ginatang mo amin? Manulaang tinagatang ko, Manang. Kat nakagastusak iti 5,000. Basta tinapatag, maimbagan ni Tatang. Ngam, kasanon nga iti babayadan di ti ospital. Naibusan ti kwarta ni Tatang. Siyak ton ti agbayad. Ngam, amo ka din ni Manong Gerson agas-gastusam ni Tatang? Ado nga minti amok nga agasawa. Nga agap-apad agapu iti kwarta. Amangan no kastamot ti mapasamak kada kayo.
Nasayat mat na nakarwaran ni tatang iti ospital. Wen lakay, inruar itay ni Maribel. Saan akon anak kapanta nagawawirak. Intanto man pa siya no day off ko. Wen lakay. Wan gayam. Malagip ko. Birthday gayam ni baby. Wen, inton Sabado. Talon titawan na. Ti plan work. Agpa-cater ta. Kayat ko nga adu ti umay nga ubing. Mangalata pa iti clown. Lakay, baby pa'y laeng, bongganti kayat mo a selebrasyon. Ayabak ngamin dagiti katrabahwak. May mayat no simple laeng ti selebrasyon. Nagrikat ti biyag ita. Basit laeng ti ayabam a bisita. Sige. Sikati makam mo. Agbongganton ti celebration ni baby inton dakkelan. Saan pa'y nga ita? Sige. Maturog ta nga rodan. Tani. Rabi iuna yan. Inimbitaran na kakadi ni Sir Gerson, Rona? Wan, birthday ka nung gayam di anak ta iti bunyag. Mapan ka? Una, anak ko nga rod iti bunyag. O, di mapanak. Mapanta nga rod. Aguray ka. Datalaan ka di tinaimbitaran? Maawata mon jay kuna ni Sir. Asaan tan nga ibagbaga ti sabali. Sa bagay. Manang, apay aman mano ti bisita yo. Basit laeng ti inimbitaran mi. Kan, nagsimple mo tanda ito a birthday ni baby. Awan pa'y balon. Ay na, amumatan. Awan tinabati a kwartami. Ta pinagbayad ko iti bill ni tatang iti ospital. Sa bagay. Ni. Dagitan dagiti katrabahuan ni Manong Gerson. Angam, dudwa dalaeng mat. Imbaga kamin kan kwa na adwala ang tiimbitaran na. Ninang kaninong ni baby dagita. Iga naman pala ang ni baby. Tayo nakasikaswan ida. Sige, Manang. Rona, nabsog ka matlaang? Wan, ngam, mas daawak man. Namnamag adakkel ti balay da Sir Gerson. Ay ngam, kasjay matlagayam. Kan uray ti birthday ti anak da. Nagsimple. Ngam, nagdakkel mo ti sweldo ni Sir? Amangan mo't no nakabangko ti kwartada. Sa bagay mo't kiti isardeng mo na itilugan mo dita. Ta bumaba akon. Aywan gayam niya. Nakadanon tagayaman dito'y balayo. Si kamat ngamin. Nagadong nga istorya mo. Manang Maya, day talaang ti pinalengke. Wen, dakda kami laang mo't ka ni manong mo. Agtip-tipid kan samot unay. Ay nakasapulan adin ko. Tadakkel ti gastos ko itinapalaba sa panaka-ospital ni tatang. Wen, Manang. Angam, di ka unay agtip-tipid Aging ka ita, agag-agas nga agpaiso ni tatang. Si kapay lang ti gumatgatang iti agas na. Diyak nga rod mo, no kasano nga ibagak da ito'y kanimanong mo. Ni, ada umaw-awag iti cellphone mo. Limot manong mo. Mabit lang tasong batak. Hello, lakay. Agawid kan, Maya. Sa anak pa'y anak kapalengke. Apay aya? Putenda ka no ti kuryente tayo. Anya? Talua bulan gaya masan ka nagbayad iti kuryente. Apay asan ka nagbaybayad, ha? Ay, sanak nga untan Urayan nak makaawid. Apay nga agungungad ka, Manang. Agawid ak man lang. Adda ka no ija balay dagiti agputod iti kuryente. Anya, apay apot danda ti kuryente yo, Manang. Saan ka nagbayad? Kita ti bil ti kuryente. Dakkal ti saan mo bayadan. Aguray ka, takitaak analaing. Agpalawag ka, Maya. Itid ko amin kan ka ti sweldok. Ngam apay asaan mo mabayadan dagiti babayadan. Saan ka nga agungot Pagduaduan na ka di, ha, Gerson? Pagduaduan na kon? Saan mo takasta bakat? Nagrigat ti ag-budget. Kakaasi ak amang yan anay iti sweldom. Agpanunot ka pa'y lang iti madikanyak. Husto nga rodan. Saan kan nga agungat? No kayat mo, sikan ti ag-budget. Kitaak man, no saan ka marigatan?
Maribel! Jay agas ko ngay! Mabit lang, tatang. Bibirukak. Adalaan dita si agas ko. Saan mun amasapol abirukan? Ay na, tatang. Naibusan dyan may nga agas mo. Dyan nangina. Sapay ko't isuti masapol ko. Mabit lang nga, Rod. Tai-text ko ni Manang Maya. Anya man ang tiibagam. Ibagak naibusan dyan agas mo. Tapno mang iti igatang. Ay, kababain una yun kani Manang mau. Nasingpot ni Manang, tatang. Bukan may sa, asino kumati sa baling nga asit ganta. Isulaang mati mabaling nga asit ganta, tatang. Ay, awan gaya man load dito yung cellphone ko. Jack masango apalodan. Hinak man lang gumatangan ni J-Store. At dangamin naskin nga wagak. Sige man nga rod lakay. Di tala nga sidag nga store ti papanak. Ada ka di kwartam dita? Adda. O sige, palodam mo tan dita cellphone mo. Sumardan ka na agsangit Maya? Napalodam mo yung cellphone? Apay ang nagado ti utang mo J-Store. Ha? Siyak pa yan ti mabain. Agsingsingir dan iti utang mo. Apay nakautang ka iti kasjoy ka ado. San pa'y ka di nga umdas ti itad ko asweldo ken ka? Tapno umutang ka? Saan ka nga agungat tagsangit ni baby? Basaam da ito'y text ni ading mo Maribel. Ha? Naibus ka nun ti agas ni tatang yo. Mangted ka kano iti paggatang na iti agas. Agpudno ka man. Sika ka di ti manggas-gastos iti amin nga agas ni tatang yo. Gerson. Sana ko na mas daw. No apay ang nagbiit ang maibus ti sweldok. Gapo iti gasgastosam nga agas ni tatang yo. Di mo ko na napati bill na ija ospital. Kat sikapay tinang bayad. O anya, busy ni Sir Supervisor? Saanan busy? Nga magmermerinda. Siri po man, anya ti mermerindaan na? Kapila ang piman. Ay, jakman amo ko ni Sir. Kuripot. Agraman bagina, imutan na. Saan ka nga agsao iti kasta? Taada na damag ko. Anya man yung dayta na damag mon. Umay ka ditoy, taamangan numangag ni sir. Masapol pa yung umadayuta. Wan Anya dayta na damag mo. Ado ka no ti utang da sir kadag iti kantina, ije asidag ti balayda. Anya? Jay ka no asawa na. Di ko marita. Wan iso ka no tinalaing nga umutang. Ay, kita nga medyo rupa na Agrup-rupa nga utang. Naku nampay. Ay. Ni Sir. Agtrabaho tan. Sikan tumat namin. Tila is istoryaam. Manang, nasaya tay may kadito'y balay. Umay ko ito dyan paggatang iti agas ni tatang. Sige, tamapanak mo't din gumatang. Saan ka arumbang nag-text iti cellphone ko? Ha? Apay? Nabasa ni Manong mo di mensahem. Anya? Inungong tanak. Naamuan na no sa dino ti pangigasgastusak iti itid na kanya kasweldo na. Ay, kasta ka di, manang? Sana kakasarsarita. Nasakit tinakam na kanya. Kunakun kat. Maamuan na day taabanag. Kasano itan ngay, manang? Kumusta kayon, tatang? Mayat tirik nak, anak ko. Saan nyo aliwayan ti agtumar iti agas yo Iso ti bilin ti doktor yo. Ang nagapakayawn kan ni Gerson. Tatang. Nangag ko ti pagtungtungtungan nyo kan ni ading mo itay. Bayan nyo, tatang. Kasaritak to ni Gerson. Nasken nga main, ana ibagam kan kwa na dagiti paggasgastusam. Ipudnok mo talaga kan kwa na tatang. Naunaan naklaeng.
Ay, maladingit anak ko. Saan kayo arumbeng nga agapa? Sumrag ka iti trabaho? Wan, Agawid ka no aldaw, tagluto ak. mga naklangan ni Jekantin. Gerson. Kan nag-overtime ak no rabi. Ha? Awan na pulos ti savings ta, Maya. Pangip-ipa na may ti kwartata. Gerson. Di mo kunaan agas-gasto sampay dagiti kakasinsin kan kakaanakam. Maya, maasik ako mamat kanyak nga agrigrigat nga agtrab-trabaho. Balakadan nakuma, Mr. Lonely, nuan niya ti rumbeng nga aramidak. Tada ito'y ti saan mi apagkingkin na awatan kini Maya. Kat isunsapay, timang perdi iti relasyon mi. Tuy pagayam mo, Gerson. Pagayam Gerson, kanayon ko nga ibalakad kadagiti agasawa at di agkingkin na awatan, ti kinapateg ti panagtungtung da. Tababaan iti daytoy kat marisot ti problema da. Sikan ti mangirugi iti panagtungtong yo iti asawam, kat liklikam nga agpudot ti ulom. Kat awatam, tinagbalin a sitwasyon. Tasaan namat a binusbos ti kwartayo iti awan kaasaskan na abanag. Ibagamat kinibaket mo, asaan arumbang amabutengken ka amang ibaga kadagiti pakasaknan ti pamilyana. Saan amaala iti pudot ti ulo, dagiti sana pagkingkin na awatan. Agsarita kayo anasayaat kini misis mo, pagayam ko. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Gerson, iti San Fernando City, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.